Üks on tema vanaklaver, mis on tema kodust siia toodud. Selle vanaklaveri taga tema õpetas õpilasi. Mina ka olen seal tolle klaveri taga istunud ja ette mänginud midagi. Ta on tema isiklik klaveri. Muide, see diivan ja toolid, need on ka tema kodus toodud siia. Need on ka seal. Elleri tund nägi nii välja, et ta hakkas väga põhjalikult süvenema sellesse muusikasse või sellesse muusikalõiku õigemini, mida oli kaasa võtnud õpilane. Ja kui tal tekkis seal probleeme, et miski kas ei meeldinud või vajas veel ületegemist või parandamist, siis oli tal kombeks pakkuda kommi kõigepealt. Tema kuulsad iirised muidugi olid alati tal seal käeulatuses ja muidugi kui ta ju pakkus iirist, siis oli teada, et midagi on vist ei ole nii hea, kui peaks olema. Ja see mõned õpilased ütlesid, et nad said väga palju iiriseid süüa. Minul seda enne ei olnud, mul nähtavasti olid siis talle vastuvõetav see, mis ma talle pakkusin kuulata ja näha. Muidugi esimene tund juba oli väga põnev tema juures. Tema jutud olid väga huvitavad alati. Ega tema ei rääkinud nii palju muusikast ja nendest töödest, mida me vaatasime. Temaga jutuajamine oli alati palju avaram ja tema rääkis ka oma õpetajatest ja muusikutest, kellega on kohtunud. Ta oli palju reisinud ja palju näinud elus. Ja selle tõttu oli väga põnev kuulata, mida ta räägib. Minu teada käis kõik tema juures kodus. Mina käisin ka kodus ainult. Kui me koos olime, siis me olime tema juures lõunal võib-olla teinekord koos mõne üliõpilasega. Sest see oli väga, väga tavaline asi, et tollel ajal, et professor kutsus üliõpilased ka sööma endaga koos. Alguses püüdsin tutvustada seda, mida ma olin teinud või näitasin noote ja siis tema vaatas need hiigla täpselt kõik üle. Tahaksid, mis minul oli pakkuda ja põhjalikult. Aga mina tegin palju uuendusi tema ajal huvitaval kombel. Ta lasi need läbi. Näiteks partituuri ma kirjutasin teistmoodi kui tavaliselt ette nähtud. Tavaliselt partituuri esimene pool, mul oli siin partituuris need, all on keelpillid, 5 real muidugi. Esimene, teine viiul, alt, tsello, kontrabass. Aga mina leidsin, et milleks viiulid 2 reale kirjutada. Viiulid võivad vahepealt olla ka 1 real. Ja kirjutasingi ma esimese sümfoonia näiteks niimoodi, et
all oli mul 4 rida ainult. Nii et esimene ja teine viiul olid koos ühel real. Eller ei teinud sellest mingid numbrid. Ja nii ta jäigi. Ja nii ka mängiti. Ja midagi ahti ei olnud. Olin esimene, kes lõpetas sümfooniaga. Tavaliselt lõpetati sümfoonilise poeemiga või millegi niisugune teostega. See oli niisugune tavaks saanud, aga mina lõpetasin esimese sümfooniaga. Ja see ei olnudki väga ebaõnnestunud teost, oli suhteliselt, tuli hästi välja. Sümfoonia kandis ette Eesti Raadio sümfooniaorkester, mida juhatas hiilgavalt Roman Matsov. Leningradist üliõpilased, kes tulid siis Tallinnasse õppima, elasid samas ühiselamus, kus minagi elasin tollel ajal. Ja me sõprustasime väga palju Moisés Albertiniga, dirigent Albertini isaga. Ja oli isegi niisugune juhus, kus me läksime koos Moiséga Elleri poole koju, kus ta mängis professorile ette minu järjekordset viiuliteost ja tegi seda tõsi suurepäraselt. Ta oli hea andekas viiuldaja. Interpretidega tõesti, et me teinekord palusime neid ka tulla tundi kaasa mängima midagi ette. Eller oli ka nooruses mängis viiulit, jah. Tähendab, ma õppisin tema juures ka polüfooniat ja kirjutasin fuugasi. Ja tema oli väga hea õpetaja muidugi. Ta ise valdas väga hästi polüfooniat. Ja süstis seda hindamist minusse ka. Polüfoonia õppimise käigus meil oli üks väga hea saksa õppiraamat. Selle autor oli Jeppesen. See on mul praegugi kodus olemas. Üks eksemplar. Aga oli tavaks, et pärast õppeasutuse lõpetamist väga paljud õpilast jäid tema juurde käima ikkagi. Ja nii käisin mina ka seal nii üksinda kui ka käisime koos. Väga sageli käisime Arvo Pärdiga koos. Nii et siis ajasime sama juttu. Ja muidugi olid kõikide õpilast koos siis, kui tuli külla Tubin Eestisse. Väga head mälestused loomulikult. Heino Elleriga meie kontaktid ei katkenud mitte siis, kui ma enam ei õppinud konservatooriumis. Tema elu ja lõpuni me olime tihti kohtusime. Kui mitte mujal, siis Laulasmaal igal juhul suvelti. Tema seal puhkas alati. Ja nii et meil oli kontaktid säilisid. Ma käisin tema juures igal suvel Laulasmaal. Tema püüdis seal endale suvila kohta ja seal oli väga tore meres olla.
see oli üks väike majakene oli seal, perena elas seal ainult üksinda. Ja siis Eller oma naisega, Ellu Elleriga suvitasid seal iga suvi. Kui Eller ja Ellu Eller seal olid, siis oli sinna alati tore minna muidugi. Eks Ellu Eller tegi meile lõunat muidugi ja siis me koos lõunasime ja siis käisime teinekord ka jalutamas metsas. Mõnikord korjasime seeni, mõnikord ka leidsime mõne ja Eller käis iga hommikul muidugi meres suplemas. See oli temal normiks, olgu ilm mis tahes vihmane või siis läks vihmavarjuga, aga ikkagi merre. Tema suplus oli küll lühiajaline, kastis ennast korraks külma vette ja siis kujutas ära ja kui oli päike paistis, siis läks päikse kätte ja nii ta oligi. See oli üks mänd. Tema üks aru või oks oli maa ligidal kasvas ja seal oli peale ja istuda. Ja kõik tema külalised alati seal pildistasid. Lasin ennast pildistada. Koos professoriga muidugi. Eks sellel käis palju külalisi seal. No temale aastaid soovitasid, kui ta juba vanemas ikka jõudis kohvi vähem tarbida, et üks tass päevas ja mitte rohkem. Ja siis see kõlakas jõudis tema õpilaseni Rootsis elava Tubinani. Ja järgmiseks sünnipäevaks tuli Tubinalt kingitus ka talle teetass, mis oli niisugune vähemalt pooleliitriline suur tass, üks tass päevas. No vaevalt ta küll seda tassi täit ära jõi kunagi päevas, aga niisugune nali juhtus jah. Eller oli ju tegelikult ameti poolest ja oli jurist ju tegelikult, eks ole. Ta oli õppinud ka seda ametit. Aga sai ka Helliumuga hiilgalt hakkama. Ma mäletan, mul on meeles mõnedki ilusad hetked, kus me siin kuulasime muusikat tegelikult. Ma mäletan, et ükskord, kes oli tunnis, seda ma enam ei mäleta, aga me kuulasime Boris Barzatanjani 7. sümfooniat. See oli tõesti arvutavasti ilus ja hästi kirjutatud teos. Ja ta on võib-olla praegu ka siin riiuli peal. Tõenäoliselt, aga nüüdsel ajal nagu nii suurt huvi ei tunta. Aga Barzanjan oli ikkagi Elleri õpilane ja muide väga markantne õpilane, nagu Lõunamaa mehed ikka. Eller suhtus huumoriga, tema oma õpilasele Oidile, kes oli selle ala suurmeister just kerkes muusikas.
oli ju kord öelnud, et selle kerge muusikaga võib tegeleda küll, aga ainult pühapäeviti paar tundi. jah, no muidugi õnneks võttis selle Ott ka vastu vajaliku huumorimeelega ja kirjutas ikkagi oma haruldast loomingut edasi. haruldast selles mõttes, et tänapäevani on Ott ikkagi üks suuremaid nähtusi Ojakääru kõrval ja Kikerpuu kõrval. No ma arvan, et kõik, mis ta õpetas mulle, on aidanud minul endal ka õpetada.